Joto Kokborok Explain video channel nai tong hasteni rwngsrwng tongnai lukurokno, Tripura Board of Secondary Education ni hoite notification rikha je class taklai 2025 o madhyamik amjokmung rinairokni borokni back phainairokni eba khe bosor bachaurokni amjokmungni routine riwi rikha, tabuk nokno sai khna rinai phaidi. 30 tarik June 2025 ni salo hwnkhe English 12ta ni simung 3ta jora tei 1 tarik July 2025 ni salo hwnkhe Bengali, Hindi, Kokborok, Mizo. Hwnkhe 2 tarik July 2025 ni salo hwnkhe Social Science, History, Political Science tei Roman 2 o tongo Social Science no hai phano Economics, Geography wngnai ta. 4 tarik July 2025 ni salo tongo Science, Biology, Science, Physics, Chemistry. Tei 5 tarik o tongo, 5 tarik July 2025 ni salo tongo Mathematics, Basic Mathematics Standard. Norok mo routine no khata o swi nahadi, mo routine ni jodi no norok full PDF nangwi tongkha hwnkhe, ang description o WhatsApp channel ni rwano, eba khe Facebook phano riwi rwano, Facebook ni link, Facebook page ni link, o Facebook page o follow khlaiwi norok mo PDF no nahar mano. Hambai.